Bilten Nouvel, bonswar, byenveni. Annou konmans avek bann gran tit. Manm piblik in kapab aste plizyer prodwi lokal e konn plis bann dimoun ki fer bann tel prodwi dan dezyenm edisyon manifestasyon manze lokal. Zarden La Passerelle, nouvo latraksyon dan lavil Victoria, i konmans akeyir viziter. En zarden avek divers fasilite pour tou dimoun. En karavann migran Afriken kit sid Meksik yer granmaten avek lespwar pour ariv Lanmerik. E Zapon, i annan en gran loperasyon sekour ki pe deroule an se moman apre ki en gro siklonn ti frap sa pei e okazyonn en bon pe dega. Annou vwar nouvel an detay, nou konmans avek nouvel nasyonal. Manm piblik in ganny sans apresye bann prodwi lokal e konnen lekel sa bann prodikter dan en gran manifestasyon manze lokal ki'n fer ozordi NSC Hall, Roche Caiman. Sa aktivite pou komemor Lazournen Mondyal pour Manze ki le 16 Oktob, e sa i son dezyenm edisyon. Fermye sorti Praslin, Neville Ali, pe sonn laklos, e peser Clifford Morel pe soufle lasiv, parey tradisyon, pour fer louvertir ofisyel manifestasyon manze lokal. Sa levennman in aprezan pran son plas dan kalandriye aktivite alokazyon Lazournen Mondyal pour Manze, ki le 16 Oktob. Dan sa aktivite, ti annan 116 partisipan, enkli 70 fermye, sorti partou atraver pei ki ti pe vann diferan prodwi. Sa enkli legim, fri, gro manze e bann prodwi valer azoute. Sa konfitir bann legim ki sorti lo mon laferm Praslin. I tre byen mon war pour bann fermye ganny en outlet pour zot keksoz, akoz a defwa fermye pa kapab trouv vann pour zot keksoz. Sa i enportan ki donn dimoun sans, nou donn bann fermye ganny sans vin vann osi, e nou ganny bann piblik osi ki abitye al bazar, petet i annan ki pa al ditou bazar, me ozordi zot ganny sans war, ganny en pe plan, tou sort kalite, en pe pli meyer marse ki bazar. I enportan pour debiste ki nou annan pour fer e osi pour gouvernman war ki kapasite bann zenn osi i annan pour fer dan lagrikiltir Sesel e pour ede avek nou lekonomi. Laplipar nou bann prodwi nou eksporte, so sa bann local sale i plizoumwen pour atrakte piblik avek en pe prodwi ki nou pa pe vann dan local market. So this is the chance zot kapab gout en pe bann prodwi osi. SFA ozordi pe target plis lo kote awareness, fer bann kanpanny pour fer piblik an zeneral konnen ki sak seksyon i fer, ki bann diferan plan ki nou pe vin avek pour nou ede lo kote sustainability e bann devlopman dan lapes li menm. Sa manifestasyon manze lokal in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Manze, le 16 Oktob, deklare par Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze e Lagrikiltir, FAO, e ki sa lannen i son 39enm edisyon. Sa lannen, tenm sa lazournen se Nou aksyon, se nou fitir, en bon ladyet pour en lemonn san lafen. Ler ti ofisyelman lans sa aktivite dan prezans Prezidan Faure, Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, ti dir ki sa i tonm byen avek plan konpreansiv son minister pour ankouraz bann prodikter pour fer sir ki zot prodwi napa lefe advers lo lasante bann konsomater. Depi lansman sa plan, gouvernman pe met an plas plizyer mezir pour ankouraz nou bann fermye pour prodwi plis, avek mwens kemikal e pestisid, pour ki nou a kapab zwir manze pli nitritif e pli sen. Nou pe osi ankouraz nou bann peser pour lapes dan en fason soutenab, pour ki nou a kontinyen zwir sa resours ki Bondye in donn nou. Minis Lapes e Lagrikiltir dir i konsernen avek lavenir sa de sekter e i anvi angaz plis zenn ladan. I dir avek sipor e lankadreman apropriye, i krwar i pou reisi anmenn rezilta sibstansyel dan sekter lagrikiltir e lapes. Byento, nou pou anons serten linisyativ ki pou fer zenn vin pli enterese avek sa de sekter. Antretan ki nou ankouraz zenn pour pran larelev, nou bezwen osi salye bann prodikter dan sekter plante e elevaz zannimo, bann food processors e osi dan sekter lapes ki pe travay dir. Zot devosyon e zot kontribisyon pour asire ki annan prodiksyon lokal dan nou ladyet Seselwa. Dan sa manifestasyon manze lokal, apard lavant legim, fri, gro manze, bann prodwi valer azoute, parey asar, konfitir, galet, ti osi annan en seksyon zannimo, parey lapen, koson denn, kwel, kannar e lezot. Minister Lapes e Lagrikiltir i dir pou met plis lanfaz lo zannimo lannen prosenn, anmezir i pe diversifye son varyete lavyann lokal. Nou lekip ti osi koz avek serten manm piblik pour ganny zot pwennvi lo sa aktivite. Premye fwa mon vini, me kanmenm i annan lapli, i annan en kantite dimoun, en kantite keksoz, me i vreman enkrwayab, i siperb. Enteresan akoz, wi, ou kapab war bann keksoz lokal, ou kapab ganny bann keksoz lokal la, ou kapab ganny en pe keksoz servi. Wi, ozordi mon tande i annan sa aktivite la. Mwan dimoun ki kontan bann pti zepis, so mon pase, mon vin grab something, mon kapab met obor lavarang, ganny pti zepis met dan manze pour mwan. Lazournen mon war li oke, me selman devret fer pli souvan. Akoz enn ler ou rode kote sa bann fermye i ete, akoz nou napa bann prodiksyon lokal. La ou vin ozordi, la sarze bann prodiksyon lokal kote sa bann fermye ti ete. Fodre nou get zot en pe. E ou ki ou'n rode ozordi? Mwan, mon'n rod melon, pwason sale kordonnyen, en pe tomat, piman kabri. E pri dapre ou i oke? 100%. La Passerelle, nouvo zarden dan lavil Victoria, in konmans akeyir viziter. La Passerelle pe ofer plis fasilite dan lavil Victoria, e sa i enkli en kafeterya, kiosk pour bann artis, osi byen ki twalet piblik. Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, plizyer manm Lasanble Nasyonal ti asiste seremoni louvertir. Ti osi annan reprezantan sekter prive, plizyer biznes ki'n ede pour realiz sa proze ki ti osi la pour sa seremoni ki'n fer yer apremidi. Zarden La Passerelle i trouve lo sa teren pros avek car park kot batiman Zournal Nasyon e lo en parti sa teren kot ti fer Bazar Victoria oparavan. Sete Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ek Mer lavil Victoria David André ki ti fer zes senbolik e demar lakord pour ofisyelman ouver sa zarden. Ti an Mars sa lannen ki travay konstriksyon ti konmanse lo sa proze e sa in terminen pli boner sa mwan. Mer lavil Victoria David André i dir ki sa non La Passerelle i tre apropriye, lefet ki sa zarden i trouve pros avek lanmer e sa non La Passerelle i evok en pe latmosfer maritim. Passerelle i en mo franse ki vedir, ofet, i parey en plans ki ou mete from, par egzanp, en lasose ki al lo en bato. En gangway, i apel an angle. E kreol osi, dan term maritim kreol, dan bann maren, zot osi servi sa mo pasrel, konmsi sorti ater pour mont lo en bato. E sa, etan donnen i obor lanmer, i en landrwa kot dimoun pou pase, alors mon mazinen ti ava enteresan pour apel li pasrel, akoz non selman en mo franse, me osi en mo ki servi dan langaz kreol osi. I annan plizyer fasilite dan sa landrwa, e sa i konpri en kafeterya, plizyer kiosk kot artis i kapab promouvwar e vann zot travay, plizyer ban an bwa, en akoustik kafe kot bann artis, enkli poet, pent, mizisyen, santer, santez e lezot, a kapab vini e met en pe lanbyans dan lavil Victoria. Bann envite ti ganny sans pour vwar en pe bann fasilite e koz avek bann artizan. Pour louvertir la, mon'n ganny envite pour, well, pour demontre en pti pe mon talan artistik as a carving artist, demontre en pti pe sa lanpler dan sa domenn avek mon bann lobze. Well, non, pa tou le wikenn ki mon pou la, mon panse petet par lokazyon. Mer lavil Victoria, Msye David André, i dir ki sa zarden i enklisiv par lefet ki i regroup plizyer aktivite ekonomik, sosyal e osi kiltirel. I en zarden kot viziter kapab vini pour detann. I pe demann tou viziter pour servi bann fasilite byen e pour respekte sa propriyete, e sa propriyete li menm, sa pou ganny zere par lofis Mer lavil Victoria, sof pour sa kafeterya ki pou ganny zere par son propriyeter. Owner sa kafeterya, li in envesti totalman dan sa kafeterya. So, i annan en lease avek gouvernman, avek Mer lavil ki pou pey konmsi en lease pour sa landrwa. Me selman li pou manage son kafe. Tou sa bann dimoun ki la, enkli sa madanm ki'n fer sa kafeterya, biro Mer lavil ti met en expression of interest dan zournal, dan medya. Pour dir bann dimoun ki, okenn dimoun ki enterese pour fer en devlopman dan lavil, i annan kafeterya, i annan kiosk, i annan tou sa, vin devan. E sa madanm in vini pour son kafeterya, i ti le sel dimoun ki'n demande. Nou annan kat artizan, dimoun ki'n eksprim zot lentere pour annan bann kiosk. Apard promouvwar kiltir kreol e aktivite ekonomik, sa zarden pe osi promouvwar sa konsep devlopman soutenab. Nou annan bann lalimyer soler ki nou'n mete pour montre osi nou latasman avek proteksyon lanvironnman. Epi, si ou regard o fon laba, i annan bann net ki nou'n mete, bann net bato ton. E i annan en bon pe bann savat ki ti ganny anmase Aldabra, ki bann etidyan Art and Design in pran avek zot enstrikter Barry Gertrude. Zot ti'n fer bann motif pwason, torti, pour montre pour dir nou pe, konmsi nou annan en atasman avek prezervasyon lanvironnman. Mon espere i ava en legzanp pour lezot envestiser, menm gouvernman osi, ki anvi fer bann proze dan lavil, ki zot pran sa an kont, nou pa fer bann keksoz ki non selman i detrimental pour nou lanvironnman, me selman ki pa adapte avek nou, akoz nou en zil nou. I annan plizyer partner ki'n regroupe pour kapab realiz sa proze e ki ti la yer apremidi pour temwanny louvertir ofisyel Zarden La Passerelle. Apard gouvernman ki'n kontribye 525 000 roupi pour konstri twalet piblik, i annan plizyer lakonpannyen prive ki'n osi finans plizyer parti sa zarden. Bann ganyan lotri Minimaz Million ki son star prize ti 1.5 milyon roupi ti resevwar zot pri pandan en pti seremoni kot lotel Treasure Cove Bel Ombre Vandredi swar. Nou rapel ki ganyan star prize i en madanm trwazyenm az ki reste Pascal, Vilaz Pascal. Tou bann ganyan pri sa lotri ki nou'n koz avek, i dir ki zot pa ankor deside ki pou fer avek zot larzan. Madanm Bibiane Bristol, sa dimoun pli sanse dan premye edisyon lotri Minimaz Million, ler ti pe resevwar son pri avek bann sef egzekitif lakonpannyen Maz Million, Madanm Marie-France McGregor e Msye Alain Laporte. Sa enn lotri ti kout 250 roupi tiket e tiraz ti fer Dimans le 6 Oktob. I ti pe ofer 20 pri e en star prize. Madanm Bristol i annan 65 an e i napa zanfan. I dir ki i en zabitan Praslin e i ale vini ant Mahé e Praslin. I ti aste son tiket anba Victoria House Arcade. Son nyes Marcella ti ganny 50 an Vandredi, i ti marye Sanmdi. Apre, par koensidans, Dimans, i vin milyonner. Non, mon pa ti ekspekte pour ganny sa gro pri. Ti ekspekte dan 1000. Se tou parski lasans ki'n arive. Mon ti en pe tris ler mon ti tann sa nouvel. Mon larm ti koul tousel. Mon zwe bingo, me lotri mon ti zwe an Zen, mon pa ti gannyen. Mon abitye, mon kontan zwe, mwan. Premye fwa ou ganny en pri? A wi, premye fwa mon ganny en pri. Ki ou plan avek sa 1.5 milyon roupi? Mon pa konnen ki mon pou fer, pankor deside. Pli tar mon a deside. Premye pri 1 milyon roupi in al pour Aaron Morel, ki son ladres i Victoria. I pa ti pare pour donn nou entervyou. E ganyan dezyenm pri 500 000 roupi ti Msye Yvon Bistoquet ki reste Beau Vallon. Trwazyenm pri 250 000 roupi in ranporte par Steven Esparon, Anse Royale. Toultan zwe ma, depi ler in konmanse, e sa vwayaz, mon madanm in sirpriz mwan, pa ti ni konnen si in rod enn, so, mon byen kontan mon gannyen, wi. Ler mon gannyen, mon fiy ti pe regarde lo internet, ti dir mwan, "Papa, ou'n ganny keksoz." Mon ti krwar i pe fool around, me selman epi dan 9 er, sa madanm McGregor in call mwan. La ozordi mon sers mon pri. Happy, wi, ou ganny en pri, tou pri en pri, so, napa okenn lide at the moment ki vreman pou fer, so, regarde, mon fiy i annan en pti biznes gato ki mon kapab siport li ladan, I don't know. Katriyenm ziska 20yenm pri ti varye ant 150 000 roupi ek 1000 roupi. Parmi bann ganyan, ti osi annan plizyer zanfan, parmi en pti fiy 8 an ki'n ranport sizyenm pri 80 000 roupi. En size ki'n atir en pe deba lo sa lotri se lefe ki sa nimero ki Madanm Bristol in ranport star prize avek, i menm nimero ki en pti garson Praslin ti ranport star prize 4 milyon roupi avek dan tiraz Desanm. Facebook zot demande si mirak oubyen koensidans. Maz Millions osi, a sak fwa ki nou fer en nouvo lotri, nou konmans avek nimero 0 e nou ale. Si en nimero i revin ankor, mon napa kontrol lo la. Bon pour Madanm Bristol. Prosen tiraz lotri Maz Million avek star prize 5 milyon roupi pour le 30 Desanm. Parkour Sesel pour kalifye Stars Group AFCON 2021 in terminen ozordi, e sa apre zot defet 1-0 Stad Linite kont Sid Soudan. Bann Soudane ti skor dan dezyenm lanmwatye pour zot fer viktwar 3 lo 1 lo aggregate. apre ki zot ranport match premye leg Soudan 2 lo 1. E parey nou ti'n anonse pli boner, nou retourn lo reportaz nasyonal. Lefet ki Finans in azout ankor 4 milyon roupi an plis lo lakantite bidze ki pe donn SRC pour son Scheme of Service, se sa ki'n fer ki bann travayer ladwann in kapab benefisye avek logmantasyon ki zot ti pe demande dan saler de baz e osi location allowance. Sa i leksplikasyon ki Departman Servis Piblik, DPA, in donnen akoz ki sa bann staff in kapab benefisye avek sa logmantasyon apre ki zot in fer lagrev. Lo son kote, Departman Lanplwa in dir sa lagrev ki sa bann travayer lo airport e osi lo por ti fer i ilegal, lefet ki zot pa'n swiv bann prosedir an plas dan ka kot in annan en keksoz ki zot pa satisfe avek. Protestasyon e lagrev ki bann travayer ladwann ti fer tar mwan pase in fer lev bokou kestyon e refleksyon lo diferan nivo. Serten travayer in dir petet zot osi in ler pour zot desann dan semen pour al rod zot drwa. Anplwayer petet in soke ki travayer in kapab odasye pour desann dan semen, e lezot ki'n mazinen eski sa i fason fer, eski travayer i bezwen bloke e pa travay pour zot kapab ganny ekoute. SBC ti fer en pti letour anvil pandan ler dezennen sa semenn pour rod lopinyon bann travayer, me personn pa ti oule koz lo sa size devan kamera. Departman Lanplwa i dir ki i malere ki bann travayer i santi ki zot bezwen desann dan semen pour fer zot demann ganny tande, sirtou ki sa i ilegal anba lalwa ki met an plas prosedir pour anmenn devan bann ka kot travayer pa satisfe avek en sitiasyon. Nou pa pe dir ki en dimoun napa drwa, ouswa en group dimoun napa drwa fer strike. Pa sa ki nou pe dir konman Departman Lanplwa. Nou pe dir ou annan drwa fer strike, me i annan en formalite fer. Nou pa pe dir ki bann dimoun ki'n desann dan bor semen, ouswa ki'n aret travay, napa merit dan zot ka. Pa sa ki nou pe dir. Nou pa pe dir napa merit. Tou dimoun, dan en fason ou en lot, i santi ki i devret annan en merit pour li kapab anmenn son case devan. Me ki fason ki ou anmenn ou case devan ki enportan. Msye Jules Baker i dir ki lalwa endistriyel i spesifye kwa ki en group travayer ki pa satisfe avek son kondisyon travay i devret fer. I dir ki premyerman, sa bann travayer i bezwen apros en linyon e vin en manm, e apre sa, linyon ki pou reprezant zot dan bann negosyasyon. En group travayer pa kapab fer en protestasyon ouswa aret travay san ki i zwenn en linyon. E sa i pa en keksoz ki zis Sesel ki annan. Dan lemonn antye, figures i montre ki lamazorite travayer dan lemonn i annan some form avek linyon ki i en manm. Parey nou konstate, Lafrans, Langleter, partou, tanzantan ou tann bann strike. Me bann strike i pa zis dimoun i desann dan bor semen i fer strike sa. I annan bann mekanizm ki ganny met an plas, ki sa bann dimoun i bezwen follow. Msye Baker i dir ki enn fwa ki zot zwenn linyon, travayer i elekte en group zot koleg pour reprezant zot, e linyon i al kot anplwayer pour al fer bann diskisyon. Si sa pa reisi, ka i al kot Rezistrar Trade Union, apre kot Minis ki apwent en board pour rezoud sa dispit. La sa board i annan 45 zour pour li ariv lo en desizyon. E si apre sa 45 zour, board pa'n kapab donn en desizyon, se la ki sa group travayer ki'n zwenn ek linyon i kapab fer lagrev. Me pour en travayer ki pandan en bon pe letan in sibir kondisyon travay ki pa satisfe avek e en bo zour i ganny ase, eski i kapab tenir sa 45 zour va-et-vient ki lalwa i preskri pour li ganny en desizyon? I vre ki posibleman kekfwa 45 zour i tro bokou, me tou fason nou pou fer prosedir la nou pour nou revwar sa Industrial Relations Act dan son totalite, akoz isi depi 1994, e nou annan konsiltasyon avek ILO pour nou revwar, menm nou annan gidans avek ILO pour nou revwar sa bann peryod letan ki nou donn bann parti pour negosye. Me sa en lalwa ki ti ganny fer pour en bon pe letan pase, la nou'n fini, nou'n modernize lafason ki nou fer keksoz, nou kapab fer. Lo son kote, Sekreter Zeneral Federasyon Linyon bann Travayer, Msye Antoine Robinson, in fer remarke ki travayer i konnen ki linyon i egziste e ki toulezour son linyon i lo teren, swa avek dimoun ki anmenn zot ka kot zot, oubyen pour zot sansibiliz travayer lo fonksyon linyon. Me sa ki aparan selman, se ki bokou group travayer ki refize travay e desann dan semen pour proteste, pa ale kot linyon avan zot fer sa. Kestyon se akoz? i annan serten travayer i ganny dekouraze pour zwenn linyon par latitid zot management. Akoz i annan serten management ki pou demann kestyon, letan travayer a kot linyon zot viktimize. E nou, nou pe ensiste linyon pour dir nou la pour nou donn en koudmen dan relasyon endistriyel, me anplwayer osi, landrwa travay osi, bezwen ouver son laport pour li pa get linyon konman en lennmi. Letan son travayer i al kot linyon, e sanmenm sa ki'n fer travayer per pour vin kot linyon. Akoz zot ganny viktimize. I osi annan travayer ki santi i pli bon lager zot lager zot menm. Menm i annan serten group travayer pour dir, ok, annou ale, annou al kot linyon, annou al fer li koumsa. Pour dir, non, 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 nou bezwen montre zot pour dir, nou ki la, nou ki, ou konpran sa, bann latitid en pe fristrasyon ki fer ki, konnen i annan sa mank sa kordinasyon. E nou linyon, letan nou vini, nou koz en sel lavwa, nou met zot ansanm, nou reisi asize otour latab, nou diskite, zot vwar rezilta. Msye Robinson i dir ki zot swe se ki linyon i kapab en keksoz permanan ki etabli dan bann landrwa travay pour asir sa bon relasyon endistriyel ant management ek travayer. E nou bezwen revwar rol bann HR. Zot pe zis reponn lapel management, hire and fire. Epi zot a pase pour gete si ou annan sick leave, si ou'n ariv an retar. Me letan travayer i annan konsern, zot pa adres li sa konsern atan. Sanmenm sa ki fer fristrasyon. Ok? E mwan mon pe lans en lapel, par egzanp, dan bann minister gouvernman, i bezwen annan guidelines, serten prosedir an plas pour ki how frequency bann meetings avek bann travayer. Pa pour donn en lip service, me pour donn en effective consultation ki anmenn rezilta. Pour retourn lo sa lagrev ki bann travayer ladwann ti fer resaman, apre tou bann negosyasyon, rezilta se ki sa bann travayer ti ganny sa ki zot ti pe rode, kot zot ti ganny logmantasyon anviron 1000 roupi lo zot saler de baz e en lot 1000 roupi lo zot location allowance. SBC ti kontakte sa bann travayer pour vwar ki mannyer zot ete la, me zot ti dir ki zot bezwen ganny permisyon management SRC pour zot kapab koz avek nou. E menm si SBC in pran kontak avek zestyon SRC, ziska prezan nou pa'n reisi ganny en larepons. Antretan, enn bann kestyon ki leve, se akoz ki gouvernman in sede preski toudswit kot in aksepte pour donn sa bann travayer sa logmantasyon. Sirtou prenon kont ki lagrev ki zot ti fer ti ilegal. Nou ti met sa kestyon a sekreter prensipal pour lanplwa, Msye Jules Baker. Parfwa, letan ou war bann sitiasyon koumsa, i en pti pe difisil pour ou kapab go through the process prezan ki pou al fer tou sa bann prosedir legal, konman domaz in fini ganny fer. Ki ou bezwen fer la, se ki minimiz as much as possible domaz ki kapab ganny kree lo lekonomi Sesel. Se sa rezon, ou vwar rezon akoz parfwa ki gouvernman i dir, be ok, annou rod en pli bon fason pour rezoud sa problenm o pli vit posib. Me selman mwan ki mon kapab konstate se ki nou pa pou kapab kontinyelman avek sa kalite lapros. Nou pou bezwen fer sir ki letan lalwa i ganny revize, lalwa i bezwen ganny aplike. Anba lalwa, pinisyon ki aplike pour en group travayer ki fer lagrev i en lanmann 10 000 roupi, e en travayer ki fors en group travayer fer en lagrev, son lanmann i 5 000 roupi. Msye Baker i dir sa i tro ba, e ankor sa lalwa date 1994 pe al ganny revwar. Lo son kote, DPA in dir ki sa anviron 4 milyon roupi an plis ki gouvernman in mete dan bidze pour nouvo skim SRC, apre ki bann travayer ladwann in fer lagrev, in fer ki sa bann travayer pou kapab ganny sa logmantasyon ki zot ti pe demande. Madanm Michelle Fortune i dir ler DPA ti pe evalye valer bann post dan sa Scheme of Service ki SRC ti'n propoze, i annan bann post ki zot ti'n ogmant son lapey e lezot ki zot ti'n met lapey pli ba, me ki SRC ti bezwen apre aranze dapre bidze orizinal ki ti'n gannyen. So, negosyasyon ki'n ganny fer ler nou annan tou sa bann zafer, lo kote DPA nou'n propoz sa ki'n ganny evalye, level ki'n ganny evalye. Prezan, zot in al regete, zot in vwar pour dir zot pou napa larzan pour enplimant sa. So, finans li prezan in antre, in agree pour donn larzan adisyonnel. Savedir sa i en pratik ki zot fer tanzantan, mon fer krwar DPA in dir, in al evalye, in etabli tel keksoz. Prezan sa drwa travay li pa neseserman dakor, i al esey negosye pour ganny plis bidze. Si i retourn kot zot avek plis bidze, i en pratik ki zot fer, i mars en pe koumsa? Si sa ki zot pe vin avek i ekivalan avek sa ki nou'n evalye. Me si i pa ekivalan, menm si in ganny plis bidze, nou pa pe donnen. Akoz nou pe donn sa ki'n deza etabli dan evalyasyon. Madanm Fok Yun in osi fer rapel ki en Scheme of Service i montre progresyon ki en travayer i kapab fer dan son landrwa travay e ki sa i mars avek kalifikasyon ki sa travayer i annan. Staff osi i bezwen pare pour zot kot i annan nouvo training ki antre, requirement kot zot pa pe meet, zot napa sa kalifikasyon, nou bezwen pare pour al devlop zot. Swa par zot menm, personnelman, invest dan zot lekor, oubyen atraver lorganizasyon ki donn zot sa sans, ki pey zot training pour zot al training. Me bokou fwa ou war i annan staff i ganny demande pour al training, peye par lorganizasyon, me zot pa oule ale. Me selman zot ekspekte ganny progresyon dan sa profesyon. So, si ou napa sa devlopman, ou pa kapab ekspekte annan progresyon. Vwala, se avek sa osi ki anmenn nou lafen nou bilten pour sa Dimans swar. Annou vwar bann gran tit. Manm piblik in kapab aste plizyer prodwi lokal e konn plis bann dimoun ki fer bann tel prodwi dan dezyenm edisyon manifestasyon manze lokal. Zarden La Passerelle, nouvo latraksyon dan lavil Victoria, in konmans akeyir viziter, en zarden avek divers fasilite pour tou dimoun. En karavann migran Afriken in kit sid Meksik yer granmaten avek lespwar pour ariv Lanmerik. E Zapon i annan en gran loperasyon sekour ki pe deroule an se moman apre ki en gro siklonn in frap sa pei e okazyonn en bon pe dega. Sa i osi anmenn nou lafen nou bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour latansyon e bonswar.